As King Radio, 98.5 Speed FM. Streaming 24/7. Internet radio. M ngu sughun ityô yam Tiv cii, ne mba ungwan a vese ka sha As King Radio Tiv, man ka mo wan wen King James Yeye, m lu van ne bav a sav sav ye, yô, ne ker se ato. Kwagh wan due u nyôron a ityô i Tiv nahan ye, ve wan mbaganden mba dedoo ikyo sha ci u ka ve nenge a tseegh man yase i tar, man ashighe kpishi ka ve lamen i lu imo i Ter Aôndo sha. Kwagh wan ne due sha zwa u Reverend Doctor Philip Tachin, shighe u lu pasen adua u ember iyange i mar i Honourable Chief Mrs Keziah Agundu, Nagbar u Tiv, sha NKST nyôr Mbaivende sha u kaan hen NEL u Shongo yô. Reverend Tachin ôr Bibilo ken takerada u Yoshua, ityough ki sha 24 hii ivur 15 la, man pase je wener, u hungur ayase ka kwagh u mgbejime. Nahan Yoshua nenge, kwagh u yan tar shin nenge mi ken mi ica la, nenge mi cii, man shighe na va bee. A yila ityô cica i har, nahan a ôr ve kwagh, a hii yase i tse a umbur ve. Sha ci u kwagh u ve nenge ior ve gbe kera dedoo, ka u hungur yase ve, ka u hungur pe ve dugh la. Nen shighe ugen ka u tôô a or nahan u da ver sha kwagh, or u yan nan lu kwagh ga, u tôô u ver nan sha kwagh ngenaa sha la nahan, nana va hingir kwagh yô, ze, ka u yila wan ikua shi u yila ôron kwagh a nan. Sha mi ka u hungur a yase i nan pe yan a hii je la. Se mba hungur kwagh la sha ishigh ki Aôndo gbem. Aluer se lu mba hungur yase ga, hanma wase man a lu u hiden iyol cii. Reverend Doctor Philip Tachin, un shon u a lu chairman u SUBEB la, za hemen u kaan nahan wener, Honourable Chief Mrs Keziah Agundu ka kwase u Aôndo ne un iveren kpishi, shi a kende na sha a aven kposo kposo u wasen sha msen tar u Benue man tar Tiv cii yô. Mbayev mba makeranta iyange memen ka i er a MIM la, ve wa Chief Mrs Keziah Agundu icam i ember iyange i mar na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Shi mzough u kase u NKST Nyio Central, Msan Iyol, man Chief Mrs Keziah Agundu, ca shighe je u Sahar iyol. Shighe u tôndo cake iyange i mar na bee yô, Chief Mrs Keziah Agundu mase nan ishughun hen hanma or u nan ve iniongo ne cii. Ityô yam ka pe se lu kuran ikyav kurun sha abaver a sav a sav sha As King Radio Tiv je ne. Keghen nen ato a vese sha shighe shighe hemban cii je sha hanma ihwa, ungwan mzehemen ken tar Tiv, shi a lu ne ker ato a vese a hanma shighe cii ne lu ungwan a vese sha internet, ka tiv.askingradio.com je la, tiv.askingradio.com. Shi se mba app u As King Radio sha Google Play Store, ne mba ne lu a phone i yilan Android la, shi a lu ngu a iPhone shin iPad shin iPod Touch yô, ka Apple App Store je la, sha mi kpaa u zua a app u As King Radio. Shi doo u ityô i Tiv ia kav nahan er As King Radio Tiv ka kwagh u ityô, nahan a doo u den ye a saa ashe ga, nahan lu hanma u Tiv za we shin ikpa yô, Tiv kaa er: Shanglam wem, ne tugh se yô, se lu van ne a mzehemen u Tiv, amo man amar a Tiv, ior Gboko, Alamashagodobi, Tor Sule, man shi mtem wase u Tiv cii. Ka mo wan wen King James Yeye. Mtem ma doo. AskingRadio.com app available on Android and iOS devices. Download now.